Dèan fhèin e! Ràh! Tha mise a' toirt a chreids gur e dìneasar a th' annam. Dìneasar mòr gasta. Ràh! Agus 's e dìreach dìneasar a th' air an rud a tha mi gu bhith a' dèanamh an-diugh. Nach fheuch thu air còmhla rium? Seo na tha a dhìth oirnn. Trì duilleagan cairt uaine, ruler, siosar, peansail, teip agus glaodh. A' chiad rud a tha ri dhèanamh, 's e an cairt a ghearradh ann an ceithir stripean a tha mu 4 ceudameatair a leud, air taobh fada an cairt. Cuimhnich cuideachadh iarraidh air inbheach airson an gearradh. Le dhà de na stripean, nì thu bann a thèid timcheall do cheann, agus le na dhà eile, nì thu bann fada leis an ceangail thu na spaicean. Leis an dà dhuilleag pàipeir eile, geàrr stripean air an taobh goirid. Gheibh thu còig stripean às gach duilleag, agus 's e seo a nì na spaicean. Airson na pìosan spaiceach, lùb iad seo ann an dà leth. Tha thu a' dol a chur gob air a seo. A-rithist, iarr taic bho inbheach leis a seo. Tha sinn ag iarraidh am pìos slàn seo às a' mheadhan gus an stig e leis a' phìos fhada. A-nise, tha sinn deiseil airson na spaicean a chur air pìosan a' bhann fhada. Glaodh na spaicean às a' mheadhan gus an stig iad. An uair sin, tionndaidh na pìosan gus am faigh sinn air na spaicean a cheangal. Paisg iad timcheall air gus am bi iad teann agus cuir glaodh air na goban. A-nise, faodaidh tu am bann a bhios a' dol mu do cheann a thomhas. Iarr taic bho inbheach leis a seo. Cleachd teip airson a chumail ann an cearcall. Tha sin a' coimhead math. Tha thu a-nise deiseil airson na pìosan spaiceach a steigeadh gun a' bhann chruinn le glaodh. Fhad 's a tha mise a' dèanamh seo, nach toir sinn sùil air na rinn sinn gu ruige seo. Tomhais agus geàrr ceithir stripean bhon taobh fhada air aon de na pìosan pàipeir. Leis an dà dhuilleag eile, geàrr stripean air an taobh ghoirid. Lùb iad ann an dà leth. Geàrr gob air a' cheann fhosgailte. Le glaodh, cuir na spaicean air pìosan a' bhann fhada. Agus ceangail na goban cuideachd. Tomhais am bann a bhios a' dol mu do cheann. Ceangail an dà bhann ri chèile le teip. Sin a-nise. Bu chòir aon bhann a bhith a' suidhe gu grinn mu do cheann agus am fear eile a' dol sìos do dhruim. Nan còrdadh e riutsa bann dìneasair mar seo a dhèanamh, tha fios agad dè nì thu. Dèan fhèin e!